Déanam seo a ríise go sa ríise. Déanam dearmad an scáileáin a chlúdú. Onas nach mé mé breanú orm féin mar atá mé faoi láthir a chu breanú súsan seo an gamara nuachttas Meiriceá. Céir well ní nuachttas Meiriceá ach nuacht an New York Times as Meiriceá mar sin. Ach tá muid tosú neomh dé híine an 15 Miabran ráhhuilis sétí go tá lá na chonach ach tá orgánach í choiríisteach agin agus táid bia sásta. An Stát Islamach táthir á móladh tá siad ag tógáil builí go trían ní hamháin ó híh persan raide mar is cosúil gur mharaigh ionsaithe éir Meiriceánacha 5,000 fichiad díobh ach i gcúrsaí Airgeadis freisin. Ach má tá scéalar bis is scéal seo sé go bhfuil an Stát Islamach ag méadú go fóil. Bhfuil forbairt agus fás futhab agus go bhfuil siad leathú agus go léiríonn na honsaithe san Eorop chuid deacair agus tá sé cilíní beaga a stoppa. Ar nó seo mó scéimhleóireachta cogaíochta fuirfiú na seascaidí agus níl go bhistúin níl réiteach má Deir a New York Times go bhfuil Donald Trump ag tití mar chúl go déimhin go bhfuil an rí imethe as a cheolta. Ní siad ránis go bhfuil an tóin tití as a bheachtas ach níl an chóir gaoithe agus bhí. Tá Trump ag clásán tá sé ag athirt an fórsaí go bhfuiltear i teacht clíthánach Dar leis níltar ag chaithimh go féráilte leis in san próisíos réamhthóchánaíochta. Agus go déimhin sílim go bhfuil an ceart acu slí an ceart ag Trump go leis céil tá an pártaí nó tá sean undóirí bunaíocht sin an focail a bhí testar tá bunaíocht an pártaí tíocht amach ina aghaidh tá sacú go mbeidh tubaiste acu má aon Trump an tanam nócháin ach ní féidir is toppa. Scéal as an Afraic bhí scéalta dearfacha ó Gamba Caribe le fada in Zambia. Bhí an Zambia ag bhainistú an isce agus an leicteach go chúramach agus bhí gaiide go seoí leis ach idir an dálín tá tríochtachaí agus níl an damba ag giniú an méid leicteachas agus bhhaith leo. Tá gearrthaí leicteachas hena féin
ag teach de bhaim sa cheantar. Scéal faoi hinte neamh shrianta in Alaska agus New Mexico agus Arizona agus California. Rev héamh damhanda agus an simach san iarthar, bhí san caint faoi héasúir tinte. Nis caafar a bheith caint faoi bhuail tine ó ceann na bliana, rud atá chuirdíomá locht luisce tine. Scéalaí nas Vancouver, nílas agam céim fá ach bhaineann sé leis na Sínigh Sevre, óga Sevre seo ag teanmhaisteach i Canada agus iad Sevir go maith. Tuair is cían an scéal seo faoi na Sínigh óga seo tháinig go tuispántas Lamborghini in Vancouver. Nílas agam céir de cén nuacht atá sa scéal. Ach cibé do cuma snásta slachtúir a gár agus go dtíobhíonn domnach an Airgead agam bhuaimhne mé bheith agam. Scéal as Puerto Rico tá Pedro Pierluisi agus a bhean chéile Maria Elena Carrión ag gnóthú Airgead as cúlúach na míochta nó géirchéimeach na míochta Puerto Rico agus cé nach neir an scéal seo maché is léir go bhfuil sé tuairt le fios go bhfuil ó muisithe an terma dearmataíocht agus is terma maithé. Gan le scéalanis agus racha mé á lorg. Ní mailim bheith tíanna seo I lár tafata. Ich sé an vís hí an terma agam an támar fad. Nis gan le scéal. Tá mé reis chuimhlint leasa bin an terma bhí testan bhaim. Tá chuimhlint leasa I gceist leis an pósa seo mar sé Pedro Pierluisi an taon céad an focail neachar. Feisire, stocha an taon feisire as Puerto Rico agus baineann a bhean chéile le cólachtaí atá ag chu as an géirchéim. Sinna méid. Tá thar ag pleanáil spásárthaí a cheola go Alpha Centauri. Spásárthaí a bhaid chomh mór le iPhone. Slána scéal is, mailim an scéal sin. Tá Alpha Centauri 4.37 solas bhríonna bhain. Agus chuirfí ag glúiseachtaíad le leasnaí léasar as Meiriceá. Ná chuir céist agam cé mar a d'oibreoch sé. Ní shréidim go mbeadh léasar as an domhan in an taistil chomh fada le Alpha Centauri.
agus ní bheithchas agan an aibreoch siad fiú, mar tá an chóras sin ceir bliain amhain le solas. Ach, stias scéala agus guim rá an tugra. Tá sé an Airgead in North Carolina. Tá an Governor Pat McCrory géirí an reachtas dilí a ahrú a dhíbir cosantí bhunaithe a chléantacht gnéis bhailíarb. Tá ná seo termid as nach éidim hiorga. Tá cólachtaí is cosúil ag smaoinemh róbónaí éidim siorga a úsáid chun caint le customéirí agus má éiríonn leob gan éirí leob. Tá feirg Taiwan mar rug pólíní Chéine grúpa Triomach as Taiwan agus dhíbir as I tír iad. Ní go Taiwan ach agus I de gúsáid láimhláid is cosúil go poblacht na Síne an mór hir agus tá sé seo chur olc Taiwan mar a hiicfí. Rinneú Sean fágfuil méidir na seo nach é. San chóra. Híl me go rá sin agamach. Ní dóilm go rá. Rinneú san chóra agus tá mise ag scríomh an ochel sin síos mar smáile mé. San chóra. He. San chóra. Leis. Rinneú san chóra den chórtha Pepsi Cola in Long Island City, Queens. Fuiere. Bhí sé faoi chabadil fa 8 milliún agus fiche. Tá ailtirí mrá ag labhairt amach faoi gnéas chléantacht pá éagorm agus rudí eile. Bhí, smailíonn bhí. Tá sesame agus a chlocht tahini agus halva ag tíocht amachas as a cúlra tréis glúnta a chaibh hiúisinaí an bhleis Meiriceánaí go laghbhríoch agus go téaglaí. Agus sin iad na scéalta nuachta brónarm faoin dá bhriise sin ach bhí me ag gíre na focail sin áil. Agus fiú más gáildum an túris go stoppa is mhaithas atá mé dionna na túrisci seo. Ní bhuairmaithas fearir. So, bíocht a seachtain na 10 go léir agus tásúlagam go mbeidh muid ag chaintear is le chéile ar bhaid. Slán